Vawleicung khuaza ramkip in CCN channel a kan rak leng i a kan rak zoh khotu CCN channel min in nan kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih min nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN channel nih thawng kan rak thanh ṭhan cang lai. Kawlram rianṭuan dingah dawnkhantu rem a herh. British cozah nih Kawlram chung rianṭuan tikah tampi chambaunak a um rih i British ram ah ngeihmi company pawl lut an duh zongah dawnkhantu thil le rianṭuan tikah ton hnga dingmi pawl an ruah ah Kawlram cozah he rianṭuan a duh ko nain a zohmi an tam rih tiah British chawhleh chawhrawl vuanci Lord Stephen Green nih a chim. Kawlram cozah nih remh hmasa bik thil le zeidah a herh lai timi hi an theih ko lai tiah ka zumh tiah a chim chep. Kawlram cozah he rianṭuan duh tikah pakhatnak innlo in chanbaunak tam tuk a um rih, pahnihnak eihmuarnak a tam tuk rih, pathumnak chanthar fimthiamnak le michawnhbiak mi zohkhanh kongah an chambau tuk rih, palinak mipi le cozah company pawl i pehtlaih duh tikah thawngpang lei rianṭuantu an hnuar tuk rih. Panganak Kawlram bank pawl zoh ah lungdong lungrawk in rianṭuan an thiam rih lomi pawl nih hin British company pawl rianṭuantu an donh khon bik hna tiah Lord nih a chimmi The Nation cherhchan in thawng kan theih. Kawlram cozah nih ngeihmi thanhca pawl mipi ngaih ding in an ser lai. Kawlram Rangkun khua tuahmi thanhca pawl tonbiaruahnak ah thawngpang vuanci pahnihnak U Ye Htun nih Kawlram cozah nih an ngeihmi thanhca vialte cu mipi caah thlen le remh an duhnak kong a chimh hna. Kawlram cozah nih ngeihmi The New Light of Myanmar, The Mira le The Myawaddy pawl cu mipi he i bawm in chuahmi thanhca sisehlaw a ṭha hnga tiah a chim. Tulio cozah USDP party nih thanhca pawl hi ṭial phung a si lo. Cun party duhning zong in thanhca pawl nih ṭial ding a si lo i party ruahnak pawl zong ṭial phung a si lomi kha vawleicung ram zakip thanhca pawl zoh ah hmuh khawh a si tiah a chim. Mipi nih an theih a herhmi kha caan he aa tlak in chuah le thawngzamh kha an rian a si i cozah soiselmi pawl kongkau ṭialmi thuhphung zong a si lo i thil hmaan le thil dik kha an ṭial phung a si tiah a chim chap. Kawlram chungah mi tlawm miphun a simi kongkau pawl ṭial loin um le chim loin um kha thanhca pawl nih an rian a si lo i tlukte le aa ruang tein thawngpang kha an thanh ding a si fawn i vawleicung ramkip nih an ngeihmi thanhca tluk in mipi he kan ser lai tiah U Ye Htun nih a chim. Tulio cozah nih an ngeihmi thanhca pawl cu tlangcungmi kongkau camhai khat tluk hmanh aa ṭial tawn lo i Yangon, Mandalay le Kawl thawngpang lawngte aa ṭialmi a si lengah Kawlram Information Vuanci Zung nih budget tiang a suaipiak i kum 2022 chungah kyat billion 50 hrawng an sung tiah Kawlram pumpi editor nih thawng a thanhmi 11 CEO Dr. Tan Tun Aung chimmi chirhchan in thawng kan theih. Malaysia kal Kawlram cozah nih a dinhter chung Kawlram chung Rakhine Meihtila Yangon le Lashu Buddhist Muslim pawl buaibainak ruangah Malaysia ram chung um Kawlram mi pawl a phunphun in harnak an tong i a thimi le hma a pumi tiang an um ruangah rianṭuannak vuanci zung nih an dinhter chung tiah thawng kan theih. Malaysia ram chung Rohingya tam deuh umnak hmunhma paoh ahcun Kawlram ni caah ṭih a nung tuk timi thawngpang a leng lengmang i Kawlram chung mirum bik tiah ruahmi pathumnak Aung Ku Win zong nih a ngeihmi Air KBZ in Yangon Malaysia kar ah dollar 70 in tlun a duhmi paoh caah a tuahpiak leng hna ah Kepong Kawl Chiatha bu zong dollars 50,000 a hlut rih hna. Tulio Malaysia Kawlmi buaibainak ah a thimi hi thiang tein a chim khomi an um rih lo i minung paruk cu nunnak a liam i pahra leng hma an pu lai tiah hnubik thawng a thanhmi a si. Minung paruk nunnak a liammi kong ah hin Malaysia palai nih mithattu pawl atu tiang an tlai kho hna lo i Kawlram ni tu buaibainak nan chuahpi ti lai lo tiah ralrinnak an pek hna. Kawlram ramleng vuanci pahnihnak zong Malaysia Kawlmi buaibainak hlathlai ding ah an kal nain zei biafiang hmanh theih a si rih lo tiah thawng kan theih. Mah ruangah atulio rianṭuannak vuanci zung nih Yangon khua ah a ummi ramleng kalnak agency zung pawl cu dinhter chung a si rih lai tiah thawng an thanh dih hna. Kawlram chungah ramleng kal ding agency 116 a um i Malaysia ah hin Kawlram mi singli in singnga kar an um lai tiah rianṭuannak zung nih thawng a thanh i mah chungah zeihmanh tlaihmi ngei loin singthum leng an um ve tiah Kepawng Kawlmi chiaṭha bu pawl nih an chimmi cherhchan in thawng kan theih. Edward Snowden nih CIA biathli a phuan. American biathli pawl cozah nawl loin CIA thil intelligence Edward Snowden nih a phuan. Edward cu ai thuhnak Hong Kong hotel in a tlau tiah thawng theih a si. Contact in CIA rian a ṭuanmi Edward Snowden cu American intelligence nih phone in siseh, email in siseh a dangdang in chawnhbiaknak pawl hi a thli tein zoh lengmang a si tiah a chim. British Guardian Post sinah Edward nih American intelligence pawl a thli tein hlathlainak a tuah lengmang hi democracy phunglam buar he aa lo a ti. American CIA ṭuanvo ngeitu pawl nih cun hiti kan tuah hi American phung ning in a hmaanmi a si tiah an chimmi CNN cherhchan thawng kan theih. Istanbul ah mipi an au. Turkey ram Istanbul ah mipi nih an duhlonak sandah-piah an langhtermi cu palek nih an kham hna ruangah mipi le palek cu zan khuadei an buai. Sandahpiahtu pawl nih cun an kan halmi kan hmuh hlan lo kan ngol lai lo an ti. Cozah nih Gezi Garden kan remh lai an ti i cu a lungtling lomi paoh nih duhlonak an langhter hi a si tiah BBC Twitter in thawng kan theih. Google nih Wave billion pakhat in a cawk cang. Vawleicung internet company minthang Google nih map lei kongkau ah a minthang ngaimi Wave mobile application cu billion pakhat in a cawk cang tiah thawng kan theih. Mah Wave cawk khawhnak dingah Facebook le Apple company he an i zuam i Google nih a sang bik man in a tei hna caah a cawk khawhnak hi a si. Wave timi hi GPS hman loin hman khawhmi app a si i Israel ram company nih a ngeihmi a si. Mah app cu online in nan umkalnak te pawl, cun lam an ser an remhnak te pawl, lam a cem le cem lo te pawl, nan kalnak ding lam ah accident a um le um lo te pawl khatiang kha an chimh chung lai. Tu le Wave app a hmangmi hi million sawma leng in an hman i nifatin lam nan umkalnak kongkau thil a cangmi thawng kha thawngthar an thanh peng hna. Google nih Wave an cawk hnu in Google Map he an bunh ṭi hna lai ti ruahchannak a ummi Google nih Wave a cawkmi thawngpang hi Israel tonbia ah a ngen taktakmi company thil zuarnak a si tiah All Things Digital cherhchan thawng kan theih. India ram um CHRO nih mipi cawnpiaknak a ngeih hna. Chin Believer Church ah zinglei suimilam pahra le cheu in panga tiang CHRO Field Officer Salai Van Hmun Lian nih training a kaimi 22 sin ah Delhi ralzam kong he pehtlai in documentation le networking a loh theih lo in a herhnak kong a cawnpiak hna. Documentation kong dik khawmhsuatnak workshop, seminars le zapi lunghlonak public motivation hi ṭhen awk a ṭha lomi a kalṭimi an si tiah Salai Van Hmun Lian nih a ti. Documentation do a tla ding ah lak tikah Chin ralzam dihlak zatuak in lak a herh i zapi nih i bawmh tikah cucu a tlam a tling bik tiah a ti. Documentation lak tikah mipi bu organization ai a awh caah a dikmi kong le lak ding in do a tlami si a herh. Cuti a si lo ahcun UNHCR ti bantuk nih zei ah an rel lai lo tiah Salai Van Hmun Lian nih a chim. CHRO Leadership Training, Community Leaders le Chin Student Union, Daryl Media Group le Global Chin News Media Group in training an kai. CNA Call Solomon nih a rak telpi hna i biatawi chimnak a ngei hna tiah GCN cherhchan in thawng kan theih. ESPDN nih 3D bawlung chuih thlahmi a ngol cang lai. American rambun vawleicung minthang ESPDN nih bawlung chuih 3D in a thlah tawnmi a ngol cang lai tiah thawng kan theih. Bawlung chuih a zohmi mipi le 3D lian a lami an tlawm tuk ruangah a dihmi he a kaih lo i kan ngawl lai hi a si tiah thanghnak an tuah. ESPN nih 3D version in kum thong hnih le kum hra phur na 11 ah America ram chung thlah hram an rak thawk i Austria zong ah phur na 30 ah an rak thlah ve ṭhan tiah USA Today cherhchan in thawng kan theih. Kawlrammi minung zakhat leng Thailand ramri ah tlaih an tong. Ramri ah a ummi buk pakhat ah phungning loin a rak lutmi Kawlrammi zakhat leng cu ramri vengtu Thailand palik le immigration hna nih an tlaih hna tiah Pur ni 17 ah Thailand cozah thawngzamh ca nih a ṭial. Ramri ah a ummi Mesok khua ah tlaih an si i tlaihmi minung chung ahcun nu pawl le ngakchia mino hna zong an i tel kong. Asinain a dikmi catlap an i tlaih lonak kong zong thawngzamh ca nih a ṭial. Thai palik pawl hna chim ning ahcun cu Kawlram mi hna cu Thailand ramri um Tha Sai Luat pengṭhen Ban Huai Mong khuate pawng i chikkhat dawrnak buk pawl ah an rak lutmi an si a ti. Cu buk pawl hna cu Thai le Kawlram ri i thlithup minung thiarnak caah thlithup mithiartu hna nih an sakmi a si. Cu hmunhma hna ahcun minung an chiah hna i mithiartu hna nih tangka an lak hna i Bangkok le Thailand ram chung hmunhma pawl hna ah an kuat hna. Cu buk pawl hna cu Thai le Kawlram ri i thlithup minung thiarnak caah thlithup mithiartu hna nih an sakmi a si. Cu hmunhma hna ahcun minung an chiah hna i mithiartu hna nih tangka an lak hna i Bangkok le Thailand ram chung hmunhma pawl hna ah an kuat hna. Cu tlaihkhihnak hna cu Kawlram ah kuat ding tiangin timhtuahnak a si lai. Amah a bultawltu mithiartu pawl zong an theih khawh hna nak dingah dothlatnak tuah cuahmah a si tiah Thai palik pawl nih an chim. Hakha Lansung lam chaklei a cim hnik. Chinram khualipi Hakha khua khualai Lansung lam chak Pu Chan Bik Luipalung khuami innhmun cawh tharmi cu Purthla ni 12 zanlei sang in cim aa tim i a pawngkam inn hra hrawng chimhchih dawh in a um i CYO, Meted Red Cross le palek hna nih an thil an ṭhialpiak cuahmah. Hi thil aa thawknak cawh liomi innhmun hi Vaute ni 26 ah an cawh. A chaklei in pe 100 hrawng a sang i dot thum in lung an rual. Lung an rual ciami zong a hram foundation in a kak cang. A cunglei pe 100 le pe 50 hrawng i a ummi inn li tiang an inn hram in a kak dih cang. Inn hmun in ke or innpa pawl zong a chaklei lungrual le vawlei a tolh i an min len cang. Zahan zanlei in kan inn coka chak in cimh hram aa thawk cang. Anmah inn hmun lung an rual ciami zong a foundation hram in fakpi in a kak cang. Tuzing suimilam 7 hrawng in a cunglei in vawlei an hung tolh len cang tiah aa thawknak cawh liomi innpa nu Mah Ngen nih Hakha Post ah Nihin chun June ni 13 ah a chim. Tuzing suimilam 7 hrawng in a cung in vawlei an hung tolh len cang tiah aa thawknak cawh liomi innpa nu Mah Ngen nih Hakha Post ah tuchun June ni 13 ah a chim. An inn hmun co ding in ṭheng lamcawhnak seh in an rat tiang ah innpa a kan theihter lo. Cuticun an rak cawh i kan innpa nu zong nih seh in co hmasa hlah, innpa leiri hi minung in co hmasa law cu hnu ah seh in na cawh lai, cu lo ahcun innpa inn hi a tlirh dih lai a ti ko nain a duh lo. Cuticun a cawh i innpa zunput le lungrual zong an chimh dih lawlaw an si tiah a innpa Pu Cung Hmung i a nu nih Hakha Post ah a chim. Hi kong he pehtlai in Vaute ni 26 in cawh hram an thawk. Chun he zan he an cawh i an lim thaizing kip in an vawlei hi a kak colh cang. Hmunchulhnak nawl zong la hmasa loin an chunh. An cawh hnu ah niluan in an lak tiah kan theih. Cun innpa dang zong nih innpa lei hi cu a ri rawt in chun hlah u an ti hna nain kan inn a hme tuk lai an ti. Lamlei vuanci Pu Ngun San Aung le Sipin hmu Pu Tam Aung zong an vung chimh hna i an hung zoh. Nan coka lei vawlei hi a foundation a ṭha lo a dor tuk i cucaah cun a si seh in an cawhnak nih a tlirhmi a si lo. Seh cawhnak ah a tlirhmi vibration a um lo a ti. Cu ahcun inn hmun thar cotu Pu Chan Bik nih ka cawh ciami vawlei vor hi seh in ka ruh lai a ti i Pu Ngun San Aung nih cun seh in cun rut ti hlah vawlei a tlerh tuk lai tiah a ti. Cu tikah nan thei ko lo maw? Atu nai vial ah seh nih a tlirhmi a um lo a ti i atu leivor ruh ding tu ahcun a tlirh tuk lai a ti ṭhanmi hi zeidah a sullam a si tiah ka fapa Cung Phung nih Pu Ngun San Aung cu a ti colh. Cucaah hi inn hmun chunhnak kong ah hin inn ngeitu le upa karlak zong ah kan lung a fiang lo tiah Cung Hmung nu nih Hakha Post ah a chim. Hi inn hmun kiangkap a hrawh chih khawh dingmi inn hna cu a thlanglei ah Pu Cung Hmung thinginn dot hnih, Pu Za Thawng thinginn dot thum, Chin Town Restaurant, Pi Sung Tial thinginn dot hnih hna le a chaklei ah Pu Biak Nawl tlakrawh inn dot li, Pu Thang Cung thinginn dot hnih, Pu Zo Bawi thinginn dot thum hna an si. A chaklei a cimhpi dih chih khawhmi inn ding inn hna cu Pu Ṭial Hnin inn, Pi Khen Tawi inn, min kan theih lomi inn hnih, a zapi inn li an si. Hi a cunglei inn hna hi an inn tung hram in fakpi in a kak i rihma aa suai dih cang. Hi hrawng inn hna hi a chaklei Lunghleiva in a thlanglei Pi Sung Ṭial inn tiva hor karlak i a ummi inn hna an si. An cawh thaikip ah a hram in hin an kak cang i co ti hlah u tiah keimah zong nih ka rak ti cang hna. Cun a kakmi zong cu ka mobile phone in ka thlak cu lio hmanh ah a rak fak ngai cang tiah Dawrthar khuabawi Pu Hrang Kep nih Hakha Post ah a chim. A chaklei inn li cung i a ummi Pidawta Primary sianginn tiang ca zong ah ralrin a herh tiah CYO upa Thang Biak Hmung nih Hakha Post ah a chim. Hi inn hmun an cawh dih thaizing in kan inn tung hram hin a kak len cang i tlawmpal ah a thlanglei hin a hung kak ṭhan. An inn hmun an cawhnak ruangah a si ko tiah a chak pe 150 hrawng aa hlatnak inn ngei pakhat nih Hakha Post ah a chim. Kannih cu an cawh dih tlawmpal in kan um ngam ti lo i pinlei kan inn ah kan i ṭhial cang tiah Pu Cung Hmung i a nu nih a chim. Anmah inn chaklei pawl ca lawng ah si loin lamthlang lei inn pawl le lam aa chokmi hna ca zong ah ṭihnung ngaingai a si tiah lamthlang lei lamkam inn ngeitu pakhat nih a chimmi The Hakha Post chirhchan in thawng kan theih. Chinram pumpi ah minung pakhat lawng nih 5D a hmuh, 6D a hmumi an um lo. Chinram pumpi ah minung panga nih 4D an hmuh i a dang panga bak nih 3D an hmuh. Chinram pumpi ah minung 24 nih 2D an hmuh i minung 114 nih 1D an hmuh. An hmuh tiah Athakathi fimthiamnak chiahchuah in thawng kan theih. Mah vial hi kan theih khomi thawngpang cu an si. CCN channel rak zoh i rak lengtu nan cung lawmhnak tampi kan nei. Hmailei zong ah rak zoh ṭhan in rak leng ṭhan ding in kan i sawm hna.